Hoi anō rā e te iwi, kua mimiti te whakapono o te rōpū Reipa ki a ia. Koirā te whakatau a te Pirimia a Jacinda Ardern i a ia ka whakatārewa nei i te kaitōrangapū o te uru o Kirikiriroa i a Gaurav Sharma i te rōpū. Heoi, hei tā Ardern, ahakoa kua kotiti a Sharma i ngā tikanga me ngā uara o Reipa, ehara i te mea ko te mutunga tēnei mōna, arā, ki te tika tōna whanonga hei ngā marama nei, tērā pea ka tuwhera anō te kūaha ki a ia. Heoi, kei te pēhea ngā whakaaro o ngā Māori o Reipa ki tēnei take? Kia tahuri ake tātou ki te pūrongo a Te Ōkiwa McLean. Tineia ana te ahi ki ngā kūrakuraku a Gaurav Sharma. And has decided to suspend Gaurav Sharma from our caucus effective immediately. E rima rā karapīpiti te mema mō Kirikiriroa ki te uru a Gaurav Sharma e ātete ana i tōna anō pāti. Hei tā ōna hoa mahi, Ka mātua i tēnā. Look, we're, we're very surprised by what's been happening and uh, um, I think we're all stunned. Uh, no, one, no one can actually quite believe it. That sense of trust has been broken through repeated breaches of our caucus rules over the last 5 days. Engari ehara kau tēnei te whakapai i ngā whakapae whakaiti tāngata i te take hou mō te kāhui Māori o Reipa. I supported uh, our, our rōpū and our, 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 one of our person, people who was accused of that, but uh, tino tautoko ki a ia, and she's been wonderful uh, since then, and we are very, we're very close rōpū. I karangatia te hui a te kāhui i te ahiahi o nanahi, kāore noa i roa ka taka mai he karere i a Sharma e whakaatu ana i tētahi whakaahua o te kaiārahi tuarua a Kelvin Davis, me tana whakapono i hui kē rātou i te pō i mua mai, ki te āta whakatau i te take nei. Ko te mea nui nā mātou i wānangahia, i kōrerohia, i kōrero mō te pouri i waenganui i a mātou. He mea tika kia kōrero pērā ai hei tīma. Ko te whakahāwea tangata te kaupapa wera o te wā ki Pāremata i ngā wiki tata nei. He āhuatanga kāore nei te Pāti Māori i te paku ohorere. Hell, I can tell you what, from day one Deb and I have experienced bullying all the way through that, uh, through that house, whether it was intentional or not. Koinei tā te hunga pōti ki te riu o Waikato. I think especially considering everything that's happened with Sam Uffindell, like now is not the time to make fake bullying claims. If you feel like he didn't do anything wrong, he should fight for his right, I would say. Whatever's gone on, he hasn't been managing it in the right way, I don't think. And I know that we'll, uh, we'll get through this. That's certainly what, over the next few days. Oh, this is frustrating, but it's also disappointing. We're all here to do a job. Ehara i te mea kua panaia rawatia a Sharma, ka arotaketia anōtia tana panatanga hei te Hakihea. Te Okiwa McLean, Te Karere.